Komisi Penyiaran Indonesia Daerah, KPID Bali, ngamargiang focus group discussion, FGD, sané pinaka pamargin regulasi penyiaran lokal antuk nyaga budaya lokal ring Bali. Manut Ketua KPID Daerah Bali, I Made Sunarsa, tetujon pamargin focus group discussion puniki wantah nangiang ring nyikiang pikayunan antuk kawéntenan regulasi penyiaran lokal Bali sané manut saking baga agama, adat miwah budaya, pinaka dasar ring geguat regulasi penyiaran lokal Bali. FGD taler nyobiahang indik makudang-kudang pabuat ri sajeroning regulasi penyiaran lokal Bali, luiré ngamolihang rekomendasi antuk nagingin pedoman perilaku penyiaran miwah standar program siaran penyiaran program Bali. Malarapan pamargin FGD inucap, prasida nincapang sokongan ring deklarasi bersama sané ngenénin daging regulasi penyiaran lokal Bali, mangda prasida ngrajegang budaya lokal ring Bali miwah panyikian pikayunan saking samian paiketan. Discussion, di mana kita tujuannya adalah bagaimana mewujudkan regulasi penyiaran khusus untuk konten lokal Bali. Nah, jadi kita mencoba untuk mencoba berpikir ke depan bahwa siaran lokal Bali itu kita ikhtisarkan menjadi satu poin-poin aturan khusus. Karena memang di peraturan kita, pedoman perilaku, apa namanya, perilaku penyiaran dan juga standar program siaran itu tidak secara spesifik. Sebenarnya kita tidak mencoba untuk menghilangkan atau membatasi kreativitas ketika kita berbicara regulasi. Tetapi jangan sampai ada perbedaan persepsi antara kita di Komisi Penyiaran dengan lembaga penyiaran yang sejatinya adalah sama-sama bertujuan untuk memberdayakan gitu, sama-sama untuk mengangkat khasanah dan kearifan lokal. Tiosan ring punika manut Kepala Dinas Komunikasi Informatika dan Statistik Provinsi Bali Nyoman Sujaya, lembaga penyiaran patut ngicénin pawarah sané valid pinaka kaanggén média pendidikan, keilmuan miwah karakteristik sané manut saking dasar budaya Indonesia, saha taler ngicén sesolahan sané becik majeng krama. Jadi, melalui FGD ini kita harapkan, habis tadi sama-sama kita lihat bahwa narasumbernya luar biasa, penglingsir-penglingsir kita dari FKUB, dari MUDP, dan dari PADI. Demikian juga ada senior kita, Pak Prof Banom. Jadi, mudah-mudahan apa yang kita nanti hasilkan, sepakati bersama berkaitan dengan siaran lokal di Bali, itu merupakan kewajiban 10%, yaitu bisa kita terapkan di tahun-tahun mendatang dengan baik. Uratian saking pemerintah taler kaaptiang antuk matutang lembaga penyiaran pinaka média praktik sosial, sapisanan pinaka piranti kontrol sosial. Manut ngawigunayang téma, mewujudkan regulasi penyiaran lokal untuk menjaga kearifan lokal Bali, ring pamargin focus group discussion puniki taler ngrauhang makudang rarawakya minakadi PHDI, Listibia, MUDP, FKUB, saha taler paiketanipun. Ngurah Wira, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka pamuput orti wenginé mangkin. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada, Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang.